Chwng tini haino hai Tiprasarokni bobo hai jwngjal, bobo hai kwpal birman tong hwnwi chwng tini guriui naithini khoroksa chwraisa takhuk chini phayung bo bai malaikha. Bo khairokma singsajak khe achugwi lama gana o khe leusi phalwi achugwi tongo. Bini o leusi mubo muya kho. Phiya ba bini khuktwi khwnai mankha, nukhungo mairung kwrwini bai leusi koranno phalnani nangkha hwnwi. Phiya ba porima bo, bo class o pori hwnwi bo saimaya, bo school bo bo saimaya. Phiya ba sal brum brum no buma songni logio hugo thangwi ajina nangma bai buma bupha song hugo thangjanino bo leusi phalwi mairung painani hwnwi achugwi lama gana khe achugwi tongkha. Nainani tamo sakha Bo leusi takhuk. Boroni mankha? Nwng o leusi phalwi tamo khainai? Mairung painai. Nini ma song le? Hugo thango. Nini ama song kamla da khai? Mane huk de khai? Khe nwng o leusi phalwi mairung painai hai se? Leusi khe nwng da khagwi tubo?